Okay, next dance, Shoshanat Sfarad, Rose of Spain, and we're starting men with the left, women with the right. Open mime, 3-4, turn the woman, sway, sway. Back, back, 2, cha-cha-cha, sway, turn the woman. Cross side to side. Turn together, men left, woman right. Chair, que sea, and 1-2, back, 2-3. Second part, up hold. Up, and mime, and back, and cha-cha-cha. Woman is doing sway-sway and cross behind cha-cha. Man is doing sway-sway and cha-cha back. 1-2, 1-2-3, to the man, 2-1-2-3. Now we're doing sway-sway, we are facing on the line. Man left shoulder in, woman right shoulder. Sway in, cha-cha out. Sway out, cha-cha in. Pasa doble on the line. And stretch and turn the woman inside. We're facing against the line. One more time, all the second part. Up hold, the opposite way, and cha-cha. Sway, woman cross behind. 1-2-3 to the man, and 1-2-3. Sway, and 1-2-3. Sway, and 1-2-3. Separate, pasa doble, and turn the woman to the right side, man is inside. Cross part, the last part, sway turn. Sway, turn, 3-4. Now we're gonna do rock, 2-3-4. Rock, and cha-cha-cha, in and out, cha-cha. Now, back, 2 steps slow. Slow, slow with your hands, forward, and cha-cha back, forward, and cha-cha back, and stretch, and change place, woman is inside, man is out. The same thing, sway, and turn, and che-que-sia, and cross. Cha-cha, cross, cha-cha-cha, slow, slow, forward, and 1, and back, and 2, and stretch, and change. The ending of a dance, one more time, outside. Slow, slow, forward, and cha-cha, back, and cha-cha, sway, turn, 3-4, and rose, hands like this, okay? Shoshanat Sfarad, music please. שבויה בכף ידיי תרקוד ודאי עד יום אותה השמיים מתכסים באורם של כוכבים ואור נוגה שוב מלטף אותה היא רוקדת לצלילים זה שירם של אוהבים מאחמת אותך שושנת ספרד יפה באדום היא עטופה מעליה רוחות כדי לקוד אותך שושנת ספרד יפה מסתובבת כמו סופה שתי ידיה נוגעות ברגשות שלך סוף היום היא מופיעה לי ככה בחלום אני אוהב לראות אותה כשבבוקר אני מתעורר היא בטח בחלום של איש אחר ואני שבוי כך בדמותה השמיים מתכסים כוכבים ואור נוגה שוב מלטף אותה כשחלום אשמע צלילים זה שירם של אוהבים יופיה סוחף ומהפנט אותך שושנת ספרד יפה באדום יראה
ידיה נוגעות ברגשות שלך.